sądy sceny z pierwszego aktu między Hamletem i królem. Czytajcie, towarzyszu, jesteście królem. Co? Mam czytać? Tak? Godzień pochwały Hamlecie ten smutek, którym oddajesz cześć pamięci ojca. Niech szlak trafiole zabłąci. Nie możesz to normalnie powiedzieć, jak człowiek dobrze bracie, że o swoim tatusiu pamięta. Spektakl jest dobrze zrobiony. Aktorzy stanęli na wysokości zadania i dobrze zagrali. Tylko ja przez cały spektakl miałam wrażenie takie déjà vu, jakbym oglądała trochę sceny nocoletniej w Starym Teatrze. I to wiesz, i to było troszkę też taka sztuka prześmiewcza. Tak, tutaj nie było nic takiego na poważnie. Tutaj było wyśmianie się też z całego tego PRL-u, z spółdzielni, z tego, jak to wszystko wyglądało w tamtych czasach. Nam się to kojarzy, wiesz, niby, że były ciężkie czasy, ale też trochę komiczne. I to też było pokazane, że można się śmiać z takich rzeczy. Ojcze Młyna, nawet nie wiesz, jakbyś się przysłużył w kulturze, gdybyś nie pojechał z tym filmem do Zagrzebka. Ale co ja zrobię, profesorze? To nie moja wina, że ta kultura akurat o mnie się otarła. Temat zawsze aktualny. Morał, zestawienie, aktorzy wspaniali i to zestawienie Szekspira z niedawną rzeczywistością jest bardzo trafnie zrobione, bardzo dobrze. Masz, napij się wina i wszystko będzie dobrze. Myślisz, że mi kupisz jedną szklanką wina? Ja tę sztukę znałam w wydaniu warszawskiego teatru, która była pokazywana w telewizji. Tam grał Gajos i inni aktorzy polscy, znani nam, prawda? Ale wydaje mi się, że dzisiejszy ten spektakl należy podziwiać z jednego powodu, że wszyscy wspominamy te czasy PRL-owskie, śmiejemy się z nich, prawda? Cieszymy się, że ich już nie ma, ale moje wrażenie jest takie, że jednak ja bym Szekspira zostawiła. Może zacznę od króla. Najbardziej wyrazista postać z całej obsady. Postać z wielkim charakterem, z wielką dynamiką, z wielkim, nie wiem, sercem do tej roli. A jeżeli chodzi o Hamleta, młody, zdolny aktor, który naprawdę zrobi wielką karierę, ja ją mu wróżę i mam nadzieję, że tak się uda. To wielkie pytanie. Jest i mi stać się szlachetniejszą rzeczą znosić pociski zawistnego losu. Też stawiwszy czoło morzu nędzy przy sobie.